inyuma y'igikorwa cyakozwe itariki 19 z'ukwindwi 2025 aho leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na M23 basinye amasezerano y'amahoro i Doha muri Qatar hagamije guhagarika imigwano no gushiraho inzira y'amahoro aramye ku mpande zose. Amasezerano yagizwe mu ruhara na leta ya Qatar. Nubwo hari amasezerano y'amahoro, imigwano yakomeje hagati ya M23 n'ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamwe n'imitwe ishigikiye harimo ingabo z'u Burundi. Ibi bigatuma M23 ivuga yuko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariyo yishe amasezerano, ariko leta ya Kongo nayo ikavuga yuko M23 ariyo yishe amasezerano, ari nayo mpamvu kugeza kwino saha hakibandanya imigwano ku mpande zose. Ikaze na karibu kuri Muvya Entertainment. Turatanze mwiriwe cangwe mwaramutse bivanye naho mwese aherereye. Reka tugushimire wewe wakoze subscribe, dushimire nawe udahengeshanya kudukurikirana umunsi ku munsi. Niba uri mushasha reka ukore subscribe tugende mu kiganiro cacu, ushobora gushiraho commentaire n'interano ikomeye kuri twebwe, turabakunda. Ni kuri Muvya Entertainment. Reka twinjire donido mu kiganiro cacu. Perezida wa Kenya William Ruto yashizeho abahagarariye igihugu ciwe muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, harimwo Consul General yashizwe muri Goma. Ibi byateje kutavuga rumwe n'uburakari ku ruhande rwa leta ya Kongo. Hari ku itariki 15 z'ukumunani 2025 Perezida Ruto yatangaje ko Judy Kumeri agenwe nka Consul General wa Kenya muri Goma, gihe Moni Manyange yagizwe Deputy Head of Mission muri Kinshasa. Ibi bikaba bivuze ko hari abaambasaderi babiri bo muri Kenya basanzwe bari mu iki gihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi mu mategeko mpuzamakungu igihugu cemerewe guserukirwa n'umuambasaderi umwe mu kindi gihugu. Ariko leta ya Kongo yahise yamirira kure iyi myanzuro ya Perezida wa Kenya ariwe William Ruto, ivuga yuko Kenya itigeze ibanza kugisha inama Kinshasa nk'uko amategeko mpuzamakungu abivuga, cyane cyane mu gihe Goma iri mu maboko y'inyeshamba za M23. M23 yafashe igice kinini c'umugwa mukuru wa Goma mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kuva mu kwezi kwa mbere 2025. M23 ikaba imaze imisi irenga 200, ni kuvuga amezi 6 rimwe utu duce yamaze gufata. Hari ku itariki 26 z'ukwa mbere 2025 M23 yatangaje ko yafashe Goma inyuma y'intambara ikomeye n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hamwe n'imigwi y'abagwanyi bafasha leta ya Kongo. Mu kwezi kwa kabiri M23 yigaruriye ibice byinshi vya territoire ya Walikale, harimwo n'umuji wa Walikale nyuma yo gutsinda ingabo za Rdc imitwe yari yishigikiye ingabo z'u Burundi na SADC. Itariki 27 z'ukwa mbere 2025 M23 yemeje ko ifite ububasha bwose bubaho bwerekeye Goma, harimo ikibuga c'indege mpuzamakungu. M23 ikaba ikomeje mu burasirazuba bwa Kongo igikorwa c'ubucukuzi c'amabuye y'agaciro nka coltan mu duce twa Ribaya, aho bivuga ko binjiza amafaranga agera ku 800 buri kwezi y'amadolari, bikaba bifashe guterera ibikorwa byabo bya gisirikare. Mai byatangajwe na Perezida wa Kenya William Ruto, Rdc yavuze ko iyi myanzuro ishobora gufatwa nk'igikorwa cyo guha agaciro ubutegetsi bwa M23. Bigaragara ko hoba hari ibihugu bibiri nkuko arico cifuzo ca Alliance Fleuve Congo AFC ariyo M23, ariko ubuyobozi bwa Kenya bwavuze yuko iyi myanzuro yari gisanzwe nkuko bemera gusaba uburenganzira bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibi yuko vyoba ni ngombwa kugira ngo uwo muyobozi ashobore gutangura inshingano ziwe. Iyi myanzuro ishobora gukomeza habaho igitutu gikomeye hagati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo na leta ya Kenya, na cyane cyane mu gihe Kenya ifitaniye umubano mwiza n'u Rwanda, arico gihugu gishinzwa gufasha M23, ariko ico gihugu kikabihakana. M23 biciye mu muryango wa Alliance Fleuve Congo AFC iri mu bikorwa byo gushiraho banki shasha yitwa Banque do Kivu mu bice yamaze gufata mu burasirazuba bwa Kongo, harimwo Goma na Bukavu na Uvira. Iyi banke igamije gusubizaho ubuzima bw'ibikorwa by'imari inyuma yaho leta ya Kinshasa yapfunze amabanke yose iyo muri ivyo bice. Ibi bigatera uruhombo rukomeye kuri M23 n'abene igihugu batuye mu gace M23 yamaze gufata. Uyu mugambi harimwo kongereza service z'ubucukuzi bw'akarere
gusimbura amabanki ya leta ngo yari yarafunzwe nka Royal Bank na TMB n'ayandi yari asanzwe akorera mu utwo duce M23 yafashe. N'ikindi gikorwa cyo gufasha kwishura imishahara, enzura ubucuruzi no gutanga serivisi z'imari zizewe AFC ariyo M23, kandi batangaje ko bazoshiraho urwego rwitwa Autorité de Régulation du Secteur Économique. Urugwego ruzoba nk'ikigo cy'igihugu gishinzwe kugenzura ubutunzi bwo muri Goma. Mu ntego za M23 yifuza ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo icikamwe ibice bibiri bigahinduka ibihugu bibiri, bagakoresha n'amafaranga atandukanye. Ariko kugira kwino saha abaturage ndetse n'abacuruzi baracakoresha ifaranga rya Kongo n'amadolari y'abanyamerika, nubwo bigigoye kubona amafaranga kubera ifungwa ry'amabanka mwamwe. Tubibutsa yuko igihugu ca Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo RDC gifite ubunini bungana na kilometero kare imiliyoni 2.3, kikaba ari cyo gihugu kinini ca kabiri muri Afrika inyuma ya Algeria, kikongera kikaba icya 11 mu bunini mu bihugu byose biri ku isi. Mu gihe Algeria yoyo ifise ubunini bungana na kilometero kare imiliyoni 2 hafi n'ibice 4. Algeria ikaba ari cyo gihugu ca mbere kinini cyo muri Afrika gusumba ibindi. Kongo ifite abene igihugu barenga imiliyoni 100. Iyi rusasoma yakozwe mu mwaka wa 2024, ariko kugera kuno mwanya ku mpamvu z'uko hari abavuka abandi bagapfa nta muntu ashobora kumenya igitigiri. Tubibutsa yuko Kongo isumba u Rwanda inshuro 89 mu bunini, igasumba Burundi inshuro 84 mu bunini. Reka dushimire umuntu wese yadukurikiranye kugira ku musozo. Ni kuri Muvya Entertainment. Niba utarakora subscribe, reka uyikore kugira ngo ugirirwe amahirwe yo kuzurabona ibiganiro byacu mu buryo bworoshe. Ushobora gusangiza ibiganiro bagenzi bawe, dukora ibiganiro byiza cyane. Ni kuri Muvya Entertainment. Kuri mikro mwari kumwe na King of the Street, ni KB Carnival. Tuzosubira mu kiganiro gikurikira. Ciao ciao.